Bon dia minis. Fladu ma N sta dodu. Mas é gosi go ki N sen bira dodu. Pamodi un dona dja trapadja-m kabesa oji minis, ki si N ka toma kudadu N ta dodu. Un dona txoma-m, e fla-m pa N faze-l un vídiu pa tudu kes mudjeris ki ta prenha fidju di otu omi ta ben da omi ki es sta djuntu ku el. N fla-l Pamodi ki el kre pa N faze kel vídiu la? Ómi, N ten ki sabe pamodi antis di N faze. El fla ma se fidju ta sta na stranjeru, ma ba Kabu Verdi pa sais mês pa trabadja kaza. Ma poi minina grávida la. Ma es dias go, minina ten fidju, ma el ba ospital i adja e mininu. Ma kantu ke txiga, ma mininu kela ka di se fidju. Ma tanbe e txoma se fidju i e fla se fidju pa ka manda nun tiston pamodi mininu ka di sel. N fla-l pamodi ke ta faze un kuza di kela, sabendu ki el ka faze analis pa e odja si mininu ka di se fidju. Ah, ma kela ma ka meste analis, ma el e ta konxe. Ma e djobe mininu na palma mo, ma e djobe ti na sola pe, ma ka ten nada di se fidju. N fla-l, nton, ma ta parse ku se familia? E fla, nen se familia ma ka ta parse ku ninhun. N fla-l, nton, ma mininu ta parse ku mai? Ah, ma mininu nen mai ka ta parse ku el. Dona, Bon, anha oji goi anha trapadja-m kabesa. Vídiu li goi pa nha ki N sa faze. Pamodi anha trapadja-m kabesa. Pamodi si mininu ka ta parse nen ku se mai, nton e ka di se mai tanbe. Mininu la ka di se mai. Kel mai li e ten ki ta ba ter di gentis di ospital pa e sabe kuzê ki faze-l ku se mininu. Pamodi kel la tanbe ka di sel. Si ka ta parse ku el e pamodi ka di sel tanbe. Ha? Anha dja nha maria-m kabesa di tudu manera. Kaba go, dja nha kria-m prubléma na nha vida. Ha? Ami N sta trankilu. Dja nha pô-m grandi prubléma na nha vida, sinhora. Ha? Pamodi ami, oxi N ten ki ta sabe undi nhas kuatu fidju sta. Pamodi kel kuatu fidju ki N tene djuntu ku mi li, oxi nton dja N oia ma é ka di meu tanbe. Pamodi ninhun ka ta parse ku mi. Dja nha oia prubléma ki nha pô-m nel. Ha? Nton nha kuatu fidju é ka di meu. Dona, A nha di nha go é un don ki Deus da nha. Kel-li é pa nha ka dexa straga. Ha? Ora ki N ka faze kel vídiu li, nha ta skrebe nómi di nha, ku nunbru tilifóni, ku adrésu di nha baxu vídiu. Ki omis gosi ta odja, ta kontakta nha oras ki mininu nasi ki ka ta parsi ku es o ku ses familia. Es ta txoma nha pa nha ben verifika. A nha trabadju i nha atxa, sinhora. A Pamodi kel é un don ki Deus da nha. Minis, pa nhos ki é mudjeris, N tene un konsedju pa N da nhos oji. Pamodi gósi é pa ka pari mininu ki ka ta parse ku pai ô ku família di pai, pamodi sinon prubléma ta panha nhos. Kel dóna li sta na ária pa verifika. Nha mai ta fla, Ó ku ta faze un kuza, si bu krê pa el fika ben fetu, bu ten ki kaprixa. Nton, gósi, óra ki nhos ta relasiona ku un ómi, nhos fla kel ómi pa kaprixa na faze mininu, a Ki mininu ta nase ta parse ku el ô ku se família, pa nhos ka ten prubléma. Pamodi kel dóna li trabadju dja e atxa. Pamodi dés ki N nase, N sa ta odja monti mininu ki ka ta parse nen ku se mai nen ku se pai. Ai el go trabadju dja e atxa, pamodi don go Deus da-l. Nau, minis. Dja N obi un munti patetaria des ki N sa ta faze vídiu. Mas kel-li go dja bati rikórdi di tudu patetaria. Divagar na mundu.